Thanai de, thanai de. Pai, jang sa pai no, jang. Tini chwng oro Monomonpui road o makthung laima khe se chini sir Hamsarai Reang, swkang bo chini YBA ni ex president, hinkhe central committee ni pho bung advisor committee o tongo, hinkhe aboni khe no tini bung Isor bai khe bung bini bung sorgo wngjaha, hinkhe bini mano naisokni hiye chwng tini ro Kanchanpur region wngye chwng ro thumlai sokpai ma tongo, hinkhe bungno nong jora no chwng skot dikhiye chwng tongsuk rina. Sal sarini tao msa jora rok sok phain rok. Ta tre 10-15 minute rok khe sok phainai ha. Ta on jora le twi jora sok phai kupu mai nang. Ta on jora o chwng cha bagan lai hai khnao. Maspara ni. Ta bo nang naisolai mo khe bro jaga. Bo khe Kanchanpur to Masmara thanima lama o naisolai tongo chwng. Joto chini Kanchanpur region ni wari mane samung tangnai rok twi YBA ni. Hingke bung to tao joto tangsong pa hingke joto chini bru joto sara prithibi ni bru no se bung yak berai tha hingke keha bung YBA ni swkang phu tang phaimo de hingke tao nung Kanchanpur region ni president mun di le bini rangma bini phola no kaham krung khe tre waha jormo kaham man bo le ma samchuno. Ang bono sanai chini jat, chini bru jati manao bung keha samung tang thangnai, aboni khoi phai bung bortomano to bung DSP samung tang tongo. Hinkhe bodima chini bru o giyan nang, gun nang, bru kaham maithokni kwrakma se, are bo bini phola tre waiha prithibi o achai phiye uchik chini bo jati no twithe phaithok hino chwng asa khe. Acha, acha.